Hello, kong it lawm le ngual ka Zo mipite damkim tek hiam? Zomi le Zomi ka YouTube channel pan a thakin hong muak kik ing. January ni 20, 2026 ni-in news ngenna kong nei kik ding hi. Hih news hong na ngaihsak, hong etsakte a bei dong hong ngaihsak unla, tulai manlohna le veng le pam ah sihna manna a omna hangin ah news hong update thei loin video hong bawl thei lo ka hih manin, in ahih leh lungduai taka nong ngaknate hangin lungdamna kong ko phapha uh hi. Hih news hong ngaihsak lawm le ngualte khempeuh in a bei dong hoih taka nong ngaihsak ding a thak kong thum phapha hi. I news ngen dingte ahih leh Chin State Falam ngam kikapna ah mipi ngalkap lam pan mi nga si. Kalaymyo ah SAC ten mipite aana tawh ngalkap a sem ding khangno mi man. Iran ngam lungphona ah mi 3000 val si khinta. Zongam Tedim District sung thupiangte. ZNP party ngualzawh lungdam kohna pawipi bawl ding, hih thute ngenna kong nei ding hi. Chin State Falam ngam kikapna ah mipi ngalkap lam pan mi nga si. News ngen dingte hih leh news bawl lohna sawtta ahih manin tuma ni thum ni li lai-a thupiangte tawm kaihkhopna kong nei kik ding hi. January 17 ni-in kikapna um lian lo napi-in, ahi hang SAC te bom khiatna hangin mipi ngalkap a liam um ci-in kithei hi. Kawl ngalkapte in ngalvan leng tawh bom 31 vei khiat uh a, mipi ngalkap lam pan in si le liam um lo mahse taleh kamsiat huai takin Ralrawn khua a nupi khat in SAC te bom khiatna hangin hong nusia a, a kianga um numei nonu pen ahih leh liamma thuakin gim mahmah a, a lau luat manin kihopih thei lo ci hi. January 18 ni ciang ahih leh Sumhrang khua ah kikapna khohpaih kik kici a, mipi ngalkap lam panin CNA te mi nih si-in, CDF Zophei mi khat si-in, CDF Matupi lam panin mi khat si a, a vekun mi li in gam le minam adingin a nuntakna uh manphate hong kipiakhia uh ahi hi. Hih banga mipi ngalkap ngalhangte in ah gam le minam adingin a nuntakna uh hong kipiakkhiatna hangin zahtakna sang pen i pia a, dahpihna i pulak a, a nu a pate, a u a naute le a zi a tate khempeuh Topan hehnepna kiciang hong piaksak ta hen. SAC Kawl ngalkap lam panin ahih leh a liam umin a si zong um thei dingin kilamen hi ci-in CNDF ngalkap bu khat in ngen hi kici hi. SAC te jet fighter in Falam khuapi a tatkung bunker khat gimin bom khiat uh a, CNDF ngalkap bu khat in hong nusia in mi khat in zong liamma thuak um ci hi. SAC te January 18 ni-in Falam gamah bom vei 35 khiat uh a, parcel van zong tampi khiat uh ci hi. Hih vante pen ngalvan maw, nek le dawn khat peuhpeuh hi dingin kilamen hi ci-in CNDF ngalkap bu in ngen hi. Falam khuapi pen mipi ngalkap CNDF te le a kipawlpihte in nakpi takin dalin SAC te a do laitak uh ahi hi. Mipite in na ngalkapte uh nong panpih uh, nong dinpih uh kul tawntung ding hi ci-in ngetna zong nei hi. CNDF te adingin Kawlzang lama khua khat panin CNDF te adingin antang bek ip 100 le khua dang khat panin zong antang ip 100 le sathaute zong kipiakhia uh a, khua khat pan zong sialpi khat zong kipiakhia ci uh hi. Falam ngam sunga ngalngim a namna pen tu-in kha thum sung a sawtto hi ta hi. SAC te in mun nih mun thum panin Falam khuapi mainawtin ong kahto uh a, a beisa hunin Kalaymyo panin Taingen Tedim panin Taingen ah Falam khuapi zuan uh a, Kalaymyo panin Kankaw, Kankaw panin ah Vuibolah lamah hih bangin Falam gam, Falam khuapi a la kik dingin SAC Kawl ngalkapte in Chin pyine hong zuattohna ah tuni dong ciang CNDF te le kipawlpihte in naktakpi in SAC te do in tu dong ciang Falam khuapi tung thei nai lo uh hi. Hih kikapna sungah CNDF te le a kipawlpih mite zong 25 pan 30 kikawmkal mipi ngalkapte in a nuntakna uh gam le minam adingin piakhia ta uh a, SAC Kawl ngalkapte ahih leh 200 peuhmah a tawm pen a si dingin a kilamen a, bek tham loin ah a kimihing mat mahmah zong mi 50 kim a om dingin ah kituat hi. Bangin ngalvan zong honpi khat mah matsakin CNDF te lam panin ah SAC te i khemte zong a lak kikte uh mun nih mun thum bang om kik ta hi. Tua munte ah ngalvan tampipite ka la uh hi ci-in ngenna zong nei uh hi. Hih kidona hangin Falam gam sungah bom pen 800 vei peuhmah SAC Kawl ngalkapte in ah jet fighter ahi zongin, Y-12 tawh ahi zongin ah bom khiat khin dingin ah kilamen hi. Khiatna hang inn le lote kisia in mi a si a mang zong um in ah, khuasung mite ahi zongin ngaltai in mi inn 300 khawng pen Falam gam amau inn le lo nusia in, a khuatuite nusia in, Kawlzang lamah ngaltai um in, Mizo gam lamah ngaltai um in, mi tampite genthaksa in ah tu laitak om laitak uh ahi hi. Topa in ah ngaltaite hi zongin, mipi ngalkapte hi zongin, mimal kim hong ompih, amaute kitamsak bang tekin Topa in hong hun hong kepsak ta hen. Kalaymyo ah SAC te mipite aana tawh Kawl ngalkap a sem ding khangno mi man. 2025 kum sungah ahi zongin, tukum 2026 kum sungah ahi zongin ah SAC te in ah Kalaymyo sungah mipi khangno mi om peuhpeuh le a muh peuhpeuh uh manin ngalkap dingin a kai zel cih thu i zakzaksa mah bangin, tukum kum thak sung 2026 January kha sung mahmah in zong mipite khangno thahoih le tang ngah peuh na hi leh SAC te a muh peuhpeuh uh manin ngalkap dingin ah suakin tentan kahsak uh kici hi. Pawlkhatte ahih leh sum tawh kitan thei-in, pawlkhatte ahih leh sum tawh tat theih om nawn loin direct in ah ngalkap training piakna munah khak pahpah uh ci uh hi. Tua ahih manin Kalaymyo ne sung ahi zongin ah Kalaymyo a um Zomipihte le a kuama tek kidop siam a vakna, ciahna, khawlnate ah mit pila hoih taka SAC Kawl ngalkapte um lohna mun peuhpeuh ah i pai ding thupi mahmah ding hi. Hih kimatna huhau in mipi lam panin ah khangno zong mi um nawn loin ngaltai le mundang dangah a tai mi tam mahmah ci uh hi. Iran gam lungphona mi 3000 val si khin ta. Iran gam sung lungphona pen a si zah pen mi 3000 val si khin ta hi ci-in USA gam a um Human Rights News Agency te in ah ngen hi ci hi. Pen ni 16 sung buaina pana a piang hi. US President Donald Trump in January 13, 2026 ni-in social media tungah Iran gam kong it mite aw, lungphona na zomsuak un, na gam na nasepna munte uh la un, mi thatte le migilote lo taka a bawlte min kem un, amaute in a man lianpi hi ci-in at hi. Lungphona a nei mite thahna a kikhawl mateng Iran kumpi thuneite tawh kimu ding khempeuh ka khawlsak hi. Huhna hong pai laitak hi ci-in Trump in ngen beh hi. Tua khit ciangin sikan a hawh laitak thu kizakna lam pan thudong khat in huhna hong pai laitak hi a cih pen bang a cihna hiam ci-in a dot ciang Trump in tua pen nangma thu tawh na ngaihsut kik ding hi, hong maisak o ci-in dawng hi. Trump in Nunna sungah mi bangzah tak si hiam cih a kicianin thei nai lo mah leh mi khat zong tam mahmah hi, ci-in ngen hi. A zah bangzah hitaleh tam mahmah hi, ci-in ka ngaihsun hi, ci-in ngen hi. January 23, 2026 zingsang lam in a pulakna thakah Iran gam 31 sunga om khuapi 87 le a mun 606 ah kiphinna munte pan mi 10,721 bang kiman khin hi, ci hi. HRANA thuneite pen ngam sung le ngam pua a om thukhan mite nasepna tungah kinga hi. ABC News. Lungphona hangin misi 12,000 val khinta, 20,000 phial pha thei dingin ki-um mawh hi. Lungpho mite luanghawm pen siluang kikoihna munte ah tam lua ahih manin kiciang kei. Bangmah pulakna nei nai lo hi. Khat social media tuamtuamte ahih leh a si pen 10,000 val khinta cih dan zong kimu zel hi. Zongam Tedim District sunga thupiang tuamtuamte. Zongam sungah thu le la tuamtuam um a, tua in ahih leh CDF Tonzang Zo Mumung in ah ZRA te tobawlin a tuamtuam tampi tak um a, ten ka meeting matsak uh hi, a manlang khah hian cih thu nengte ahi zongin ah tampi tak um hi. Tua mah bangin ZRA EC lam panin ah thukkikna lai zong thum le li khawng bang suaksak kikkik uh a, Zo Mumung in bekhon a lak lai te la in a omna panin ah ZRA te aw, ko hong kap nawn kei un ci-in Zo Mumung in ah ngetna nei hi cih khawng zong social media tuamtuamte ah kimu thei zel hi. Tulai Zongam sung pen kitona le tuamtuam a om laitak hi a, hih banga kitona ki-elna tuamtuam a om ciangin a sawt lo kikapna om thei ahih manin Zongam sung a om mite kidophuai mahmah ding hi. Bangbang hi zongin ah khat kilem a i um ding pen uthuai penpen hi. A beisa kum 2025 kumin kum kipat lamin ah district Zongam sungah ngaltai in ZRA le Tonzangte ahi zongin CNA te kikapna hangin ngal kitai in ah ki-um ngei a, bek tham loin ah khuate zong kihalsakin supna baina tampi tak kinei khin zo hi. Tua bang dan thuak kik nuam nawn lo i hih manin kilem ding pen thupi mahmah ding hi cih i ngen nuam hi. Tua in ah a nunung pen dingin ah i ngen nop in ah ZNP meeting a nih veina 2026, tuni January 17, 2026 ni-in tukum a ding a nih veina ZNP meeting nih vei nuamtakin kinei thei hi. Telcing mi MP thak a om thei teng le Zangkong a om ZNP makai a om thei teng thu kikupna ahi hi. Nitak nei 2 le langpan PM panin nei 6 le lang PM dong nuamtakin ah nasiatakin thu kikupna om hi. February 16, 2026 ni ciangin ngualzawhna hong pia Pasian tungah lungdam kohna Zangkong khuapi ah bawl dingin kikhentat hi. Party sung le minam sung cidam nading thu tuamtuamte zong kikupna kinei thei hi kici hi. Zongam sunga thupiang le Zongam zun pawlte mitinna khatvei kong en kik ding hi. January 13, 2026 kumin a Zongam hong van ding le Zongam government khat a phuankhia dinga a kithawi ahi Zongam zun pawl committee te in ah mitinna khat nei uh hi. Tua lai munah thukhensatnate hih bang ahi hi. Sumpuak ding vai le Zomi Nam Ni vai zaksakna thukhensatna a tunga thu tawh kisai-in inn khat ciangin kyat 5,000 Zongam Fund sum i don pen a nih veina GM ah zoptoh lai ding thu kimna ahi hi. Tua banah sumpuak ding hun zong a tunga thu khensatna um bangin khangthak lim ni 25 ni ma-in a lem theiten puak dinga ni 25 pen tawpna ni hi ding hi. A lem pen dingin ni 25 ni theih ding hoih pen hi. Vaihawmna zong a nopzawk nangin thukhensatna ahih manin a man lianlian dingin eimau mawhpuakna ciat ahi hi. A 78 veina Zomi Nam Ni Zogam Cikha khuapi ah limtakin bawl ding. Nauma khua panin hanciamin kalsuan tek ni, ci-in ngenna nei uh hi. Tua ahih manin ka Zo mipite i omna mun tekah makaite thu mangin kalsuan diamdiam dingin ah i kihanthawn a, tuni a i news ngen ding hi tek hi. Hong ngaihsak mipite tungah nakpi tak lungdam. Mai-a video ah kimu kik ni. Bye bye.